Dimtang kadi panunot mo nga, no kas pangarigan nga ta, adda di ruangan di langit. Katada ni Apo Isus, di ruangan. Kat damagan nak, saludsod nga, Mr. So-and-so and Miss So-and-so. Salamat, ada ka dito ruangan iti pagariak. Namsakbay nga, paunugak si ka ti pagariak. Ikanak man iti rason, no apay nga, paunugak si ka dito pagariak dito langit. Anya ti sumbat mo kini Apo Diyos. Anya ti sumbat mo kini Apo Isus. Siguro, tidak dumakada kayo kunayo. Apo, dapat lang po naganap iti pagarian. Gapusta nagbalinak nga napudno nga membro iti may nga siktay di daga. Siguro may isa kada kayo kat Apo Isus, dapat lang po naganap iti pagarian. Gapusta nagbiagak nga religyoso di daga. Nagbiagak nga nasaya at inpapatik nga nagbiag iti bilin mo. Siguro ti may isa kada kayo kat kunayo. Ay, kanyak, Apo Isus, awan ti sinaksaktak iti daga. Nagbiagak nga natal na, nakalma, nga awan iti nakapak. Mayat ti reputasyon ko di daga. Siguro ti naduma kat kunayo, dapat Apo Isus nga paunuganak. Tanaganuti tinulungak di daga, naganuti naramid ko di daga. Nga dapat lang nga paunuganak kan may karkarya nga mapanti pagarian. Aday ba kanyang kaduan mo? No, aday ti maysa kan, maysa ijay sumbat nga lagi iti sumbat mo. Iti saludsod ni Jesus nga, anya ti rason nga paunugak sa ka iti pagariak na iti langit. Nga aday ti maysa ijay nga sumbat mo kat isu ti sumbat mo. Aday ba kanya? You are in big trouble. You are in big trouble, gapusta haan nga di jay ti dalan ni Apo Isus. Nga iti may nga tao kat makaunag iti pagarian. Ne. Ay kasi, anya ti ebidensya mo, preacher? Ano ka di nga nabasa iti Bible, ti Titus chapter 3 verse 5, nga natin. Ano ka di nga nabasa iti Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, nga dagiti nga bersikulo kat ipakita na kada tayo nga awan ti panakabalin na itinapintas nga aramid kan anyaman nga aramid diti daga nga mangisalakan ti kararuan. At mo basahan na kayo. Dito Titus chapter 3 verse 5. Kuna na dito iti sa Diyos. Insalakan na datayo saan agapu iti anyaman anasaya at ngay naramid tayo. Nudiket gapu iti asina kada tayo. When naisalakan tayo babaan ti panag-ugas na iti danum ket gapu iti daytoy. Ipasngay datayo iti baro a biag babaan ti Espiritu Santo. Sarsaritaan na dahito danong nga dahito iti libro ti Ephesians chapter 5 naugasan tayo iti danong haan nga bautisar ti kung kunan niya. It was written in Ephesians chapter 5 nga iti danong nga nang inausar, nga nang ugas kada tayo, nga nang yanak kada tayo iti Santo Espiritu. Kat it is referring, iti sao iti Ebanghelyo nga isu ti pagapuan kan isulaan ti makaisalakan kada tayo. Ti Gaspar. Isu iti nangisalakan. Si bubuslon nga interi ti Dios ti Espiritu Santo babaan ken Hesus Kristo ang mangisalakan kada tayo. Tapno babaan ti parabor na mapalintag tayo iti sanguanan iti Dios. Ket maadaan tayo ti biag nga agnanayon nga namnama tayo. Pudno dagitoy nga panusok. Ang kadingan nalatak nga naisurat ti sa uwi ti Diyos. Nga ti pagapuan iti panakaisalakan ket babanlaan. Iti asi ti Diyos. Babangan iti Ebanghelyo iti Diyos. No sarsaritaan tayo iti Ebanghelyo. Sarsaritaan tayo
iti panakatay, panakay kali kan panagungar, nga isu iti nailadawan ti Ephesians chapter 5, nga isu ti danum nga mangugas, diay ti mangugas ti wasol tayo, kan babaan iti pamati tayo, kan Yesu Cristo, babaan ti Espiritu Santo, babaan ti Espiritu Santo, nga nangusar iti Ebanghelyo, isu iti rason nga naisalakan tayo. Haan gaya mo iti iyaran. Isuan ko na kada kayo kadwa, no ti pagbatbatayam kat dagi aramin mo. Kat isumbat mo di sa lunsod, anya ti rason nga paunugak sa kaditi pagariak kat aday ti relihiyon, trabahom, ti pagbagam, kinapintas iti biyag mo. You are in big trouble. Kapustahaan nga dita, haan nga dagiyay, ti mangisalakan kanyang, nga makaunag kay ti pagariak. Iti Ephesians chapter 2 verse 8. Ephesians chapter 2 verse 8. Naisurat iti sa ti Dios kunanan, tagapu iti parabor ti Dios, naisalakan kayo, babaan iti pamati, saan abukod nga aramid no diket sagot iti Dios. Ket wilas-lastog mo ti aramid mo, you are in big trouble. Kapusta awan iti aramid ti tao nga mangisalakan kanya. Babaan lang iti parabor iti Dios. Babaan iti pamati kini Hesus Kristo nga isunalan ti mangisalakan. Nalipatan yun sa amutan ti John chapter 14 verse 6. Kuna ni Tomas, kasatno nga makaunugak ti pagariam ako Diyos. Kasatno nga mapan kami data lugar ngayon sa ganam. At kuna ni Jesus, kini Tomas, siyak ti dalan. Siyak tagpaypayso. Siyak ti makaito di tibiyag. Awan ti mapan. Iti presensya niya. Nuhan lang nga babaan. Kapsat. Mayat agbaling nga nasayat, adi ti matulungan tayo diti daga. Mayat nga agbaling nga religyoso, tayo ti sangwanan ti tao kat nasayat, iti pakaistoryan tayo. Mayat mo't nga da ka iti may sangasikta. Nga isu iti mayari, nga isu ti pamilyam, dito pamilyam, ti pamati. Ngam no dagiyay ti pagbatbatayan tayo nga mangisalakan tayo. Haan nga makaisalakan niya. You are in big trouble. Makatulong iti church. Hindi pa nagdakol tayo iti pamati, kalpasan nga naisalakan tayo. Mayat iti tumulong iti tattao, testimonya nga datayo kat aday iti Dios. Nga ibilin siya nga inawat mo ni Kristo Jesus. Namno ko nam gamin nga agbatayak ti resikta ngayon ko, agbatayak ti relihiyon, agbatayak ti aramid ko tapno may salakan at sa baling at tungtungan niya. Ibagbagam nga ti mangisalakan kanyang kat ti aramid mo kaniti may isang institution dito daga nga may isang asikta ti biyag mo ti makaisalakan kanyang. And you are in big trouble kapustadhaan nga dijay ti dalan nga mangiturong kanyang iti pagarian Diyos. Anya ti isumbat mo kini Apo Jesus, udamagon na ka. Anya ti rason nga paunugak sa kaniti pagarian iti langit. No ti rason mo kat Apo Jesus, kapusta namiris ko nga siya kat managbaso nga ako kaya nga misalakan ti bagik nga ti mangisalakan lang gayam kanya katawan sa balinuhan lang sika Jesus.
Tinalak ko, itinaramin mo di krus ti Kalbaryo nga awanan da duma nga dalan nga mangisalakan kanyak nga mangipaunag kanyak. Tapno may karkaryak nga mapanita pagarian ni Ama. Tinalak ko, dinaramin mo di krus ti Kalbaryo. And you are on the right path kadwa. Ngamnuhan nga di jay ti subat mo tata. Ada tilawok na ti aramid ken ti biyan mo. You are in big trouble. I encourage you. Eksaminam ti biyag mo ti sanguanan ti Diyos. At sapay kuma. Tawa ti misuna. Ibabawim ti baso mo. Katalkam. Nga tinarami na di krus kutumanay nga makaisalakan. God bless you. Sapay kumarami dami.